Launo chini tiprato fani joto lukurok no belekina hambai tabu kang koksana nai mahke koek din sekang nisiminang Facebook live khlaika live khlai norono saka je chini bisingo chung jeng wansugui ne kabang mano chung khoroksa bai khoroksa ba kaisa te kaisa kwrwnglai mano bebak jaga tuino kaham hamya tongthok bebagono chung birman bebagono chung kwrwnglai mano abo haike ang wansukha je chini kabangma nok nukhungono chini ri chum rok asuk kesam ungya hampano koek din chumui ba koek sapta chumui koek mas chumui bo chini haino chumjagya kanjagya nogo khilaijak tongo ga abo hairokno keboni nukhungo khai abo chugya ba samung nangya ngi klai tongo pia keboni bagai hingkai keboni nukhungo hingkai abo hairok belai kheno nangkugo kaisa nukhungo chugya ba ojon unglia abo te kaisa jagao belai kheno chini chugya rok kabangma tongo abung hatai kami amchai kabangma jagao abo hai jaga rokno chung abo hai jagani thumui nangya jagani thumui nangmani jagao thumui ri bangkha divert khairi bangkha chini joton bagini kahamungo hingkai jotono no paiphlaya hambai norok bahaina abo haike kwrwngnani muchungo ba kebono nongni nok nukhungo kebo katalina musungkai katal bori mano apatti kwrwi baksa rang musukango live khaimani jorao baksa rono comment khaimanu kha tangi kasam rinani katal rilaidi hinjawi rilainai hinlaidi nung bojodi no rimanu hangkai ni nok nukhungo kasam kising misir letari laijadi bororok chelang thung bring thung buma bupang thung ba charai khonai thung kabangma jorao no tor sakang jorao hangkai fat no tori thango abon bagai koek sapta chuma baina baksani hangkai ojon chayang thang pia ari rok ri chum rok kaham nongui tongo haipano bini aro tai chuklia ke aba haike thumui tongo baithang thubu thumka sagang rok ke thumui koekta jagao borikha tabu bote thumjak tongo tai belekhena hambai angbai je kwrwngnai rok lembu sora rokni bau sagango phone khaike ano borok sui thumui tonsoknai hingkai tai solengta rokni baksa ba khumulung rokni baksa jas jagani phano norok jodi no khak kahambai norok rohorna musungo ngangkai nogni nok nukhungo kaham ri chum tongo haipano abo use khlaijaklia am hairok nongkhai norok rohimano katal phano rohna musungko rohimano abo haikeno kok sanai rok to kabangmano kok sao phia samung khaine bisi bangthaya buisa bo tamosa ban bag ani bagi kotoria samung ga obo haikeno nukha miani salo chini moinamani khoroksa borom gnang tuide borma nei bobo haino bini mansak jorati bo jesati phano rohorka abo ulos sanai kombol 50 ta bo riwi rohka ang baithang thangai nahari phaike ko obono chung ekdom kaham dami abo haya baksa chumjaknai ngia phano bojaknai phano ungui mano ngai chumjaknai riwi phano obo haike bomia 50 ta katal bini bisingti rohor jakha obono wansugui tongo baskangni salo je jagao ekdom obono no nangui tongo baksa ni nok nukhungo nangya obono himpano baksa ni nok nukhungo hangkai obo manma baino belai kheno samungo nangai thango ke obono wansugui tongo ang tekisa jomi gathung ang khana soni rogo phainai aguli phaisingo hingkai ojora rogo khumulungo bano jogajog khaijak tongo bongoron botunai tai keboni jodino am haike rina musulman tongo hangkai norobori ui mano ang tebo phunugano sudu obo simi iriwo obo haya kabangma bororokni nok nukhungni ang baksa boroi ko bani nok nukhung ang nok nukhung na saktor jogya obo haikeno chung nukha naidi keboni nukhungo chugya obo rok asuk kesamia obo rok asuk kesamia tamkai katal hainong tongkhu bongni chaglia pia obok te kaisa nukhungo hangkai nango oborok chagli yangi thangmani asuk kesamia norok cholani ingthung burini ingthung norok rohori mano haike obo ang usukang aguli phaisingni koekjon nukhungni rohormani baksai ko saisto ungui thangka asuk kesamia khu choli tongkhu himpano kisa saisto ungui thangka chukliya ngakai abo haikeno
ani bosani ba haino kwbangma jora no yang thangkai ojon yang thangkai ang abono singo ba haike no thumo tongo oro kwbangma ni ko cherai rok naidi cherai bosa rok cherai bosa rok bishes ke tebo cherai bosa rok ni hangke tebo abo hayingo cherai sikango abo rok na suk kasam hinimi ya ang norok no bo okok no sawo kasam rok na suk tari lejadi abo katal no tamukai cherai tor sikango hangkai dakti tor thango abo bong ni nukhungo abo samongo chukliya bong ni nukhungo abo chukliya chumui manliya kani manliya pia chini kwbangma obo hai area tongo je kwbangma area o tongo bong ni nok nukhungo obo no bong ni bagi choliu borok no obo ekdom kadal haino ko